Portland, aitäh teile! Neli viistundi shoppinguid ja minu tulemus on siin. 10 kotti põhimõtteliselt uusi asju. Tõesti täpselt nii ongi. Minu sügis ja talve kollektsioon on välja valitud. Eraldi tahaksin välja tuua Sportlandi just ka sellepärast, et te väärtustate just tavalisi harrastusi ja tippsportlasi, mis on fantastiline. Nii et kes veel ei ole jõudnud, siis on just täpselt paras aeg praegu valida endale välja sügis ja talve kollektsioon. Nii et näeme Sportlandis. Aitäh! Ciao!